Agostani teacher Shalmaribo Nightok Sensor Yakalangmani TTDC Haponi Kazaksa Suhel Debormani Bupha Dini Fasalo Buphani Thwima Salno Muitu Khai Buphani Paithak Pringlangma Ringnok Jumia SB Ringnogo Thangi Ringnogo Ring Sirmerok by Malay Purmerok by Malay Kok Shawika Te Buphani Mari Rogno Muitu Khaika Asalo Thwimani Salno Muitu Khaimani Logi Logi Ringnokni Ring Sirmerokno Sikong Silai Satirokbo Bakha asuk simia ringnogo tamo jengjalok asajak tong abono tibo kok saka borom genang Suhel deborma Sini amsaini no oro agi ani babu thiaseng oro bo teacher Khlaina langmani ke bo tini bini tin thimani sal ke bono ruglino ang tini kisisa chini o schoolo phai chini school ni teacher rok baite students bai boro malaina phaikia te bongni schoolo bahai ke borok choli tong obor naina ni phaikia tai abon logi logi borong bage ang chini students ong bage kisisa hamjakmani kaisa mari ya phana bage bong bage khata kolom te sati rok borong kisa misa hanki rok borno rinan bage phaikia tai chini teacher sob kok salika bongni school bok tam problem face khai tong tuini problem rok obor tir salika immediately tirong ni ব্যবস্থা বসং borno khai renai tai omhai ke na chini o school chang chini students ok jahate problem kri khlai borok poriwi jahate baskango bongni langma samana tiklai ching chuba lainai te chini amsani leaders ok bo chung jotno tiar tango chini students ang chung kaham kring poriwi chini bongni thinang samnai ba mo school chini mo Jumia Ratanpur Jumia JV school